السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kendisini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdiğini iddia eden her Ahmedi manevi, ahlaki, bilgisel ve inanç bakımından iyilik için bir söz verir. Ve bu çağda Yüce Allah bize emtiye nimetini de vermiştir. Ve cemaat programları, jalsa ve en fazla biyet ile alakalı olarak alemi biyete, emtiye ve internet vasıtasıyla yüz binlerce Ahmedi buna katılırlar. Onun için doğuştan itibaren Ahmedi olan her bir kimse yahut biyet ederek daha sonra cemaate katılan her Ahmedi diyemez. Biz biyet sözleşmesini bilmiyoruz diyemez. Onun için eğer ihtiyaç varsa şuna ihtiyaç vardır. Gerek vardır. Biz biyet ettikten sonra onun detaylarını öğrenmeye çalışalım. Ve biyet sözleşmesini gözlerimizin önünde bulunduralım. Eğer biz biyetin şartlarında beyan edilen ahlak iyiliklerini gözlerinizin önünde bulundurursak o zaman bizim ahlak seviyemiz, toplumsal ilişkilerimiz, iş meselelerimiz ve günlük alışveriş muameleleri vesaire, evdeki meseleler ve ailevi meseleler, bunların hepsinde olağanüstü bir iyilik olabilir. Ancak aramızda birçok insan vardır ki bunlardan çok uzaktırlar. Onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizde görmek istedikleri durumdan çok uzaktırlar. Bununla alakalı olarak biyet şartlarında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bazı konulara bizim dikkatimizi çekmiştir. Onlardan birkaç tanesi şöyledir. Mesela yalan söylememeliyiz, zulüm etmemeliyiz, hiyanetten korunmalıyız, nefsani coşkulara yenik düşmemeliyiz.
genellikle dünya Müslümanlarına ve özellikle Müslümanlara nefsani coşkularımızdan dolayı ellerimizle ve dilimizle asla eziyet vermemeliyiz, kibirlenmemeliyiz, kibar olmalıyız. Güzel ahlak vasıflarını daima göstermeliyiz ve öylece hayatlarımızı geçirmeliyiz. Genellikle insan oğluna fayda vermeye çalışmalıyız. Biz eğer bunlara dikkat edersek, bu sözlere, o zaman söylediğim gibi biz yüce ahlak vasıflarımızın seviyelerini daha da yükseltebiliriz. Kendimizde güzel ahlak vasıflarını yaratabiliriz. Yalnız ahlakın yüksek seviyelerine ulaşmakla kalmayıp aksine onların zirvelerine kadar ulaşabiliriz. Ancak eğer biz muhasebe edersek aramızda dahi üzüntü verici bir sayı vardır ki onlar biat sözleşmelerine rağmen bunlara pek dikkat etmezler. Biz kişisel olarak böyle bir durumdan geçmedikçe ki orada haklarımızı feda ederek yahut kendimizi eziyete sokarak güzel ahlakları benimsemek lazım olur. Biz deriz ki bu ahlak vasıfları mutlaka göstermeliyiz ve her kim bunu yapmıyorsa o çok zulüm eder. Ancak biz direkt olarak etkileniyorsak o zaman aramızdan çoğu bu güzel ahlakları unutmuş olur. Eğer ihtiyaç olursa o zaman sözü öyle evirip çeviriyoruz ki onda doğruluk baki kalmaz. Aksine yalana yaklaşmış olur. Kendi hakkımızı elde etmek için bazen bazı kimseler zulüm dahi yaparlar. Bazen hıyaneti işlerler ve yalan şehadetler verirler. Kendilerini hıyanetten korumak için yanlış şehadet verirler. Eğer el ile değil ise de dil ile çoğu kez kendi gayelerini elde etmek için diğerlere eziyet verirler. Aciz olacaklarına bencillik üstün çıkar ve birçok defa kibir, az yahut çok kibir belli olur, ortaya çıkar. Ben gördüm, kaza muameleleri benim önüme bazen gelir. O zaman yalan ve doğruyu ispat edeceklerine hakkı elde edecekleri yerine inat o kadar fazla olur ki insan hayret eder. İşlerde, alışverişlerinde doğruluk yerine kişisel çıkarlar elde etmeye çalışılır. Bundan daha fazla şu ki avukatlar dahi, her iki tarafın tuttukları avukatlar dahi kendi mesleki maharetlerini göstermek için ve üstünlüklerini ispat etmek için öyle yalan söylerler ki yalan olur. İster kişisel meseleler olsun, alışveriş meseleleri yahut karı koca kavgaları olsun yahut herhangi bir muamele olursun, avukatlardan dolayı onlar uzarlar. Onun için Ahmedi avukatların dahi ve her iki tarafın dahi
biat sözleşmelerine ve Allah-u Teala'nın korkularını kendi çıkarlarından daha üstün tutmalıdırlar. Bu bellidir ki kavgalar ne zaman olur, ne zaman ki caiz yahut caiz olmayan şikayetler ortaya çıktıkları zaman kavgalar olur. Kötü zanlar ortaya çıkar. Böyle bir durumda bir mümin için gereklidir ki kavgaları uzatacağına, kendi inatlarına bağlı kalacağına, Allah-u Teala'nın rızası uğruna kendi zatında kibarlık yaratsın. Cemaat nizamında yahut kazada kendi muamelelerini getirsinler ve çabaşı olsun ki biz aramızda kardeşiz. Bu yanlışlıkları yahut caiz olmayan şikayetleri uzaklaştırarak aramızda sevgiyle hayatlarımızı geçirmeliyiz. Ancak eğer hak verecek ve haklı olan her ikisi inatlı tabiata sahip iseler, o zaman ister cemaat nizamı olsun yahut kaza olsun yahut ülke mahkemesi dahi olsun, bütün bunlar ne kadar insaftan yana karar verirlerse versinler hiçbir zaman muamele sona ermez. Bir mahkemeden sonra ikinci mahkemeye dava açılır. Sonra kazaya gelen 5 kişilik takım kuruluş dahi karar verirse yine de hak veren hak vermez. Yahut kararı kabul etmez. Yahut bana yazarlar. Biz çok zulüm edildik. Siz kendiniz buna bakın derler. Ve bu şikayetler asla sona ermez. Ve gerçekten söylediğim gibi bu bencillikten dolayı, inattan dolayı böyle olur. Eğer kavgaları asan bir şekilde, güzel bir şekilde sona erdirmek istiyorsak o zaman inatları bırakmalıyız. Hatta bazen kavgaları yok etmek için hak eğer varsa da o hakkı elde etmek için öteki tarafa kolaylık göstermeliyiz ve bazen belli bir derece kadar haktan vazgeçmeliyiz, bırakmalıyız. Bu konuda Yüce Allah bize ne talimat vermektedir? Allah-u Teala der ki ve in kana zu usratin fe naziratun ila meysara ve in tasaddaku khairul lekum in kuntum ta'lamun. Yani eğer birisi darlıkta ise kolaylığa kavuşuncaya kadar ona muhlet vermeliyiz. Ve eğer borçlarınızı affederseniz bu daha iyidir. Eğer bilginiz varsa bilmelisiniz ki siz dahi bu gibi durumlardan geçebilirsiniz. Bazı mecburlarla baş başa kalabilirsiniz. En fazla şu ki Yüce Allah bizim birçok muamelelerimizde bize kolaylık verir. Eğer Yüce Allah, bütün güçlere sahip olan Allah bizim muamelelerimizde bizi yakalamaya çalışırsa o zaman hiçbir çıkar yolumuz kalmaz. Onun için gereklidir ki biz birbirimizin muamelelerinde kolaylık gösterelim. Kibar olalım. Bu usulü bir hidayettir. Günlük meselelerinde dahi, iş meselelerinde dahi, borçların alışverişinde dahi bunları daima hatırımızda tutmalıyız. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi müminlere sık sık dikkatlerini çekmiştir. Siz dünyada merhamet ve kolaylık gösterin.
gökte Allah-u Teala dahi size merhamet gösterecektir. Yoksa daima hatırımızda tutmalıyız. Biz dahi bir gün muhasebe edileceğiz. Eğer Allah-u Teala yalnız hak üzerinde karar verirse o zaman bağışlanmak zor olur. Allah-u Teala'nın merhameti ve bağışını elde etmek için dünyada kendi muamelelerimizde kolaylık ve merhamet göstermeliyiz birbirlerimize. Yalnız aşırılık, şiddet ve kendi hakkımızı düşünmemeliyiz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi borç alanlara, borç verenlere karşı kolaylık göstermeleri ne sevap olduğunu beyan etmiştir. Bir rivayet vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim başkasından borç alacaksa ve onu belli bir zaman geçtikten sonra mühlet verirse ona, o zaman mühletin her günü kendisi için sadaka olacaktır. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde buyurdu ki sadaka belaları ve zorlukları uzaklaştırır. Ne güzel meseledir bu. Kardeşimize kolaylık vermek sevap verdirir insana ve birçok zorluklardan, belalardan bizi korur. Onun için Yüce Allah azıcık hayır dahi mükafatsız bırakmaz. Eğer biz Kur'an-ı Kerim'in bu altın usulünü gözlerimizin önünde bulundurursak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğunu gözlerimizin önünde bulundurursak emniyet dolu bir toplum söz konusu olabilir. Huzursuzluk yaymaz o zaman. Kavgalar uzayamaz. Kırgınlıklar, kararları yerine koyan meselelerde zorluğa katlanmazlar. Bu gibi işlerde zaman harcayacaklarına yapıcı bir iş yapabilirler. Kaza dahi zor durumda kalmaz. Kaza bunun için yapılmıştır ki karar verilsin. Fakat eğer kararlarda kabul etmek konusunda her iki taifenin durumu böyle olursa o zaman boşu boşuna zorluk söz konusu olmaz ve bazı meseleler bir muamelenin uzaması konusunda ötekiler etkilenirler, onlar etkilenmez. Ve her iki taraf kazaya gelmek yahut mahkemelere gelmek ve avukat tutmak parasından dahi kurtulabilirler. Bazen öyle inatlı olurlar bazı kimseler ki onlar kendi zararını kabul ederler fakat derler ki karar bizim lehimizde olsun ve nereye kadar gidebilirse gidelim derler. Daha sonra söylediğim gibi bana dahi yazarlar birçok kimseler. Bazı insanlar siz bu meseleye bakın derler. Eğer inatlar olmazsa, bencillikler olmazsa o zaman benim zamanım dahi bu gibi boş işlerde zayi olmaktan korunabilir. Ben bazen muamelelere baktıktan sonra her iki tarafa cevap veriyorum. Fakat eğer onların istediği gibi cevabım olmazsa o zaman yine de kendi sözlerinde inat gösterirler. Yok biz doğruyuz derler. Ve bu inat olur. Ki karar dahi bizim lehimizde olmalı derler. Ve biz asla başkasına kolaylık göstermemeliyiz. Benim açık olarak yazmama rağmen bazen çok inatlı bir şekilde 3. 4. ayda mektup yazarlar. Biz kendi muamelelerimizde konusunda yazdıydık ve biz haklıyız. Bu karar daha bakılsın ve bizim hakkımıza verdirilsin. Ben demiyorum ki kazanın kararları %100 doğru olurlar. Ancak %80-85 mutlaka doğru olurlar. Ve deliller ve ispatlar ileri sürülür.
onların ışığı altında onlar doğru olurlar. Eğer yanlış dahi olurlarsa niyet şüphe edilmez. İyi niyetle onlar karar verirler. Onun için eğer birinin düşüncesine göre haklı ise ve karar aleyhinde verilirse o zaman hakime yahut da kadıya şikayet etmemeliyiz. Bazı kimseler alışık olurlar. Onlar gerçeklere göre karar verirler. Eğer bir meselede bir kararda bir şüphe olursa yahut başka bir taraf öteki tarafta der ki burada şüphe vardır. O zaman onun ricası üzerine ben dahi dosyayı getirterek bakarım. Fakat söylediğim gibi kararların çoğu kez doğru olurlar. Ve yalnız kötü zanlardan dolayı şüpheler uyandırılır kalplerde. Onun için kötü zanlardan uzak durmalıyız. Kötü zan başka bir kötülüğe yol açar. Kaza muameleleri direkt olarak alışveriş meselesi olursa, iş meseleleri olursa yahut alevi meseleler olursa her konuda direkt olarak ya dolaylı olarak iş meseleleri söz konusu olur. Bazen mihr hakkı vermemiz lazım. Bazı yerde malzeme karı koca meselelerinde, alışveriş meselelerinde tabii ki vardır. Kısacası mali muamelelerde şu yahut bu şekilde mutlaka söz konusu olur her kavgada ve kolaylık göstermek usul ki kolaylık gösterilsin. Bu her yerde şu yahut bu bir dereceye kadar mutlaka etkili olur. Aile meselelerinde dahi peşin para talep etme konusunda, alışveriş konusunda, işlerinde para genellikle istenilir. Peşin para. Ailevi meselelerde mesela söylediğim gibi mihr hakkının verilişi vardır. Bu da kesinlikle bir borçtur. Koca mutlaka vermeli. Ancak birçok defa kız tarafı erkeğin gücünden daha fazla mihr hakkı talep ederler. Bir tarafta mecburdur o mihr hakkı versin. O bir borçtur. Bir tarafta kızlar dahi aşırı olurlar. Mihr hakkı fazla verdirirler ki erkek yakalansın. Erkek için onu vermek dahi zor olur. Ve diğer taraf onu hatta asla veremez. Zor değil. Asla gücü yetmez. Kaza erkeğin durumuna bakarak mihr hakkını azaltırsa bunun üzerinde dahi ikinci taraf itiraz etmeye başlar. Aynı şekilde eğer direkt olarak borç alışveriş meseleleri vardır. Alıp vermek. Eğer kaza duruma bakarak ona göre karar verirse o zaman ikinci taraf yine itiraz eder. Biz Ahmediler bir huzur dolu bir toplum hakkında dünyaya deriz ki dünyaya yol gösteririz. O zaman bizim dahi toplumda huzur yaratmaya çalışmalıyız. Ashab-ı kiram radıyallahu anh kendi meselelerinde nasıl tavırları vardı. Onun bir örneğini bir taifeden bir olaydan öğreniyoruz. Hazreti Ebu Katada radıyallahu anh'u hakkında rivayet edilir. Bir Müslümana bir borcu vardı, ondan alacağı vardı. Her ne zaman ondan borç almak için giderse o da gizlenirdi. Bir gün gitti ve onun oğlundan öğrendi ki o evdedir. Seslendi dışarıdan ve dedi ki ben öğrendim, sen evdesin. Şimdi gizlenmek faydasızdır, dışarı gel.
ve benimle konuş. O dışarı gelince gizlenmenin sebebini sordu. O dedi ki asıl mesele şudur ki ben bugünlerde çok zor durumdayım. Dardayım. Benim durumum çok kötüdür. Benim elimde bir şey yoktur. Ayrıca şu dahi vardır ki benim çocuklarım vardır, ailem vardır. Onların ihtiyaçlarını dahi gidermeliyim. Bunun üzerine Ebu Katade dedi ki gerçekten böyle midir? Söylediğin gibi. O dedi ki Allah adına yemin ederim ki benim durumum aynen böyledir. Hazreti Ebu Katade onun bütün borcunu affetti. İşte bu tavırdır. Müminlerin birbirleri için kolay bir tavır ve sevgi yaratandır bu. Bununla huzur dolu bir ortam ortaya çıkar. Fakat bunda borç verenin durumu dahi beyan edilmiştir. İnatlı değildi o. Utanıyordu zavallı. Hissi vardı ki ben borç veremiyorum. Onun için gizleniyordu zavallı. Fakat demedi ki ben vermemeliyim. Bugünlerde öyle muameleler dahi öne çıkar. Bunun tam tersi olur. Borç alırlar ve dostlara şunu dahi ispat etmeye çalışırlar. Biz almadık derler. Onun için huzur dolu bir toplum her iki tarafın tavırından belli olur. Borç veren yahut da haklı olan tarafından kolaylık vermekle ve borç veren yahut kime yahut hak verecek olan tarafında his etmeli. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine geldikten sonra biz dahi bu gibi hisleri yaratmalıyız. Mahkeme kaza kolaylık göstersin yahut göstermesin. Kaza birisine vermek için mecbur tutsun ya tutmasın. Hak alan kolaylık göstermeli ve hak veren verme hissini uyandırarak vermeye çalışmalıyız tam olarak. Hak eda etmemek ve sonra inat etmek bunun bir olayı. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'u beyan eder. Diyor ki adamın birisinin ev duruşması vardı. Kiracı onun evini boşaltmıyordu Kadiyan'da. Ev sahibi olan Kadiyan'da değil Urdu'daydı ve yılda birkaç gün için Kadiyan'a gelirdi. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh der ki ben ona dedim ki sen Urdu'da çalışıyorsun, yılda 15-20 gün için geliyorsun Kadiyan'a. Bugün sen bu kadar misafir evinde de kalabilirsin. Yahut bir dostunun yanında dahi kalabilirsin. Şu anda burada evler azdır. Eğer kiracıya yalnız birkaç gün için onu çıkarırsan çok zor durumda kalacak. Sonra örnek verdi. Dedi ki Ashab-ı Kiram dışarıdan gelenlere kendi evlerini vermişlerdi. Fakat sen 15-20 gün için 11,5 kalanı evden çıkarmak istiyorsun. Diyor ki benim bu sözüm onun üzerine çok etki yaptı. Dedi ki efendim huzur siz doğru söylüyorsunuz. Onu darda bırakmak benim hatam idi. Fakat siz ona dahi sorun kiracıya. O geçen 8 aydan beri benim kiramı vermemiştir. Ben ondan dolayı düşündüm ki onu evden çıkarayım. Ev ondan boşaltayım. Bunun üzerine Hz. Müslim diyor ki ben ev sahibine dedim ki bu doğru bir sebeptir ve senin hiçbir günahın yoktur.
bu duruşma kiracı aslında kira vermediği için kötü durumdadır. O zaman çok tuhaf bir durumdaydım. Ev sahibine birinin kalbini yumuşatmaya çalıştıydım. Ancak öyle bir şey söyledi ki benim elimde onun hiçbir cevabı yoktu. Eğer başka taraf kira vermiş olsaydı o zaman diyor ki ben başarıya ulaşmış idim. Karar vermek istediğim kararı verebilirdim. Fakat o kira dahi vermemişti öteki taraf. Ve evi elde tutmak istiyordu. Diyor ki o zaman benim durumum öyle oldu ki nasıl derler ki bir patan vardı. Bir yerden düşündü. Eğer birisine kelime-i şehadet okutulursa insan cennete gider. Bir Hindu'yu yakaladı. Kelime-i şehadeti oku dedi. Hindu dedi ki ben Hinduyum, ben kelime-i şehadeti bilmem. Hayır oku yoksa kılıcını çıkardı ben seni öldüreceğim dedi. Hindu tamam dedi ki hayır sen oku ben de senin arkandan okurum. Patan dedi ki sen kendin oku. Ben okutmayacağım. Hindu dedi ki ben nereden bileyim? Ben kelime-i şehadeti bilmem ki sen Müslümansın. Sen okut. Sen bilirsin belki de. Patan dedi ki hayır ben bilmem. Bugün sana kelime-i şehadeti okutacaktım ve cennete girecektim. Ama ben bilmiyorum maalesef. Aynı şekilde ben nasihat ederek ev sahibinin kalbini yumuşattım. Kalbi yumuşadığı zaman öyle bir şey söyledi ki benim kelimem aynı yerde kaldı. Eğer öteki taraf kira vermiş olsaydı, hakkını yememiş olsaydı ben ev sahibine kelimeyi okutabilirdim. Onun için müminlerin birbirlerinin hakkını vermek konusunda atak olmalıdırlar. Bu bir tek olay böyle değil, birçok olay vardır. Onun için kazaya dahi bu gibi muameleler gelir ve zamanın halifesinin önüne dahi gelir bu gibi olaylar. O zaman her konu doğruluktan yana olmalı. Sonra halifenin utanmaması lazım. Onu utancından korumaya çalışmalıyız. Söylediğim gibi bugün dahi birçok kimse vardır. Hak alanın tavırını dahi biz yumuşatırsak hak verenin tavırı işin uzamasına izin vermez. Sonra şu dahi şikayet edilir. Bize kolaylık gösterilmedi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu konuyla alakalı olarak bu toplumun böyle bir toplum yaratmak için bu gibi işler olmalı. Öyle güzel bir toplum olmalı Müslümanlarda. Her iki tarafta nasıl haklarını vermelidirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı buyruklarını bu konuda ileri süreceğim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde meseleleri kolaylaştırmak için dua ederek diyor ki Allah-u Teala kolaylık gösterene başkasına merhamet eylesin ve borç aldığı zaman kolaylık gösteren Allah-u Teala merhamet eylesin. Sonra kolaylık gösterenler için müjde vererek dedi ki ve diğerlere dahi nasihat ederek dedi ki Allah-u Teala adamın birisini cennete aldı. O satın alarken ve satarken borç alarken ve borcu başkasından talep ederken kolaylık gösteriyordu. Bu sebeple cennete alındı. Sonra bir rivayet vardır dedi ki her kim birisine borç verme konusunda kolaylık gösterirse yahut affederse kıyamet gününde Allah-u Teala'nın gölgesinden başka bir gölge olmayacak. O zaman Allah-u Teala onu kendi arşının altında gölgesini alacak. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın birisine
af meselesini senden bahsetti. Allah-u Teala bir tüccar başkasına borç verirdi. Eğer eli dar olan birisine görse derdi ki bunu bırakın. Belki Allah-u Teala bizi affeder. Der ki onun bu amelinden dolayı Allah-u Teala onu affetti. Onun için her kimin gücü yetiyorsa onlar mümkün olduğu kadar kolaylık göstermelidirler. Kolay kavga edeceklerine ve mahkemelerde zaman öldüreceklerine ve para harcayacaklarına yerine. Ancak İslam yalnız bunu demez ki borç veren ve borç alana kolaylık verilmelisin. İslam öyle bir toplum yaratmak ister ki ve her bir zata onun görevlerini dikkatini çeker. Onunla kalpleri, nefretleri yok olur ve huzur dahi söz konusu olur. Her insana nasihat eder. Müslim Maud radıyallahu anh örnek verdi. Ve birçok örnek önümüze çıkar. Bir mecburi olmadan hak vermek konusunda boşu boşuna bahane uydururlar ve bu gibi insanlar hiçbir zaman nizam onlardan yana olmaz ve onlardan yana olmaya çalışırsak o zaman hak gasp edenler hak gasp etmeye devam edecekler ve huzur yerine toplumda fesat söz konusu olacak ve fitne söz konusu olacak. Müslim Maud radıyallahu teala anh'ın şartında bir şart şu var ki ben fesadı yok etmeye çalışacağım. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda dahi bize yol göstermiştir. Bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki zenginin para vermemesi zulümdür. Borç vermemesi. Eğer birisine onun zorla ondan para almaya çalışın denilirse ondan zorla almaya çalışın. Hakkınızı alın. Para verdirin. Burada bir kolaylık yoktur. Asla bir kolaylığa ihtiyaç yoktur. Çünkü gücü yetiyor. Fakat hatta söylediğim gibi eğer bunu yapmazsanız o zaman gasıplar ve hak yiyenler cesaret alacaklardır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Dedi ki borç verenin ertelemesi meseleyi cemaat nizamı ona ceza vermeli. Kazanın kararına göre amel etmeyen ve hak yiyene ceza verilirse o zaman onların gürültü yapmamaları lazım. Bize kolaylık gösterilmedi dememeleri lazım. Yüce Allah'ın Resulü ceza verilmesi konusunu cemaatine bu hak vermiştir. Ülke yasası dahi bu gibi insanlara ceza verir. Sonra büyük bir uyarı ve korkutucu bir buyruk vardır Resulullah'ın buyruğu sallallahu aleyhi ve sellem'in. Hak vermeyene hakkında söyledi Resulullah. Dedi ki eğer hak yiyen eğer birisinin hakkı her kim insanlara mal alırsa yahut borç verirse Allah-u Teala onun tarafından verdirecek. Bu niyetle ben geri vereceğim niyetle alırsa ve her kim mal yemek ve telef etmek niyetiyle alırsa Allah-u Teala onu telef edecektir. Onun için eğer niyet doğruysa Allah-u Teala
kolaylık dahi gösterir. Allah-u Teala yahut insanların kalbinde yumuşaklık yaratır. Eğer niyet kötü ise o zaman Allah-u Teala dahi ona ceza verdirir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genellikle bu gibi insanın cenazesini kılmazdı. Lehin eğer borç verecekse ve onun malını borç vermek için kullanırdı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borçtan kurtulma duasını dahi yapardı. Ve borç ve kafirliği birleştirmiştir Resulullah. Bir rivayet vardır. Ashab der ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabi der ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum. Ben borçluktan ve kafirlikten Allah'a sığınıyorum. Adamın birisi arz etti. Ya Resulallah, borç muamelesi kafirliğe yaklaştırılacak mı? Eşit mi tutulacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki evet. Bu konuda daha fazla izahat Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh'ın bir rivayetinden dahi ortaya çıkar. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazda şu dua ederdi. Ya Rabbi, ben günahlardan ve borçtan sana sığınıyorum. Birisi dedi ki ya Resulallah, siz Allah'tan ne kadar borç konusunda dua ediyorsunuz? Resulullah dedi ki adamın birisi borca girerse korkarak yalan söyler, konuşarak ve verdiği sözü yerine getirmez. Onun için bu sebepten dolayı Allah'a sığınmalıyız. Ve direkt olarak borç alanlar dahi borç almaktan kurtulsunlar, onların kurtulmaları lazım. Eğer borç alırlarsa hemen para vermeye çalışmalıdırlar. Ve hakkı eda etmek dahi borç gibidir. Onu eda etmek konusunda ciddi bir şekilde dikkat etmelidirler. Kazanın kararlarından sonra eğer borç affettirilirse o zaman ötekinden dilemelisiniz. Hakkını verecekseniz ancak o hakkını affedebilir yahut kolaylık gösterebilir. Onun için cemaat üyeleri buna çok dikkat etmelidirler. Borçların verişleri konusunda 1. Halife radıyallahu anh'u bir yol göstermiştir. Borç alanlar eğer ona göre amel ederlerse birçok kimse bana yazarlar. Buna amel ederek bakın. Dedi ki istiğfar çok eyleyin. İkincisi şu ki borç para sarf etmeyi terk edin. Birçok kimse borç alır ki boşa para harcamak için. Arzularını çok uzatırlar. Üçüncüsü dedi ki eğer bir kuruş dahi elini geçerse borç alana verin. Azar azar. Nereden sizin elinize geçerse mümkün olduğu kadar siz paranızı sarf ettikten sonra para vermeye çalışın. Mümkün olduğu kadar toplamaya çalışın yahut eda etmeye çalışın. Azar azar. Fakat bir kaygınız olmalı. En küçük para dahi ellerinize geçerse ve tasarruf edeceksiniz kendinizi zora sokarak. O öyle borcu eda etmelisiniz. Bazı kimseler boşu boşuna borç alırlar. Bu tasarruf, bu israftır. Adamın büyük arabalar. Mesela adamın birisi dedi ki arabam vardır fakat filan arabayı çok severim ve param yok ki ben başkasından borç alarak onu satın alabilir miyim? Eğer bir seferinde insan borç alırsa o zaman borçların içine girer. Onun için bu kötü isteklerden korunmalıyız. Aynı şekilde birçok kimse işler yapmaya başladılar. Tecrübe yok. Gençtirler ve para aldılar. Borç aldılar. Tecrübe olmayışından dolayı bütün iş yok oldu. Kendileri dahi muhtaç oldular ve insanların önünde dahi borçlu kaldılar. Bu gibi insanların dahi dikkat etmeleri lazım.
ve verenler dahi boşu boşuna şikayet edeceklerine ve mahkeme gideceklerini önceden bilerek borç vermelidirler eğer iş için borç vereceklerse. Çünkü kendi paraları dahi yok olur ve borç verdikleri zat dahi zor zavallı olmuyor. Bazen yaramazlıkla yaparlar yahut niyetleri kötü olur ve bundan dolayı mahkemelere girerek küçük düşerler, rezil olurlar. Kısacası bu işlerden uzak durmalıyız ki barış dolu bir toplum söz konusu olsun. Allah-u Teala bize bizim hayatlarımızda gerçek müminlerin hayatını yaratmayı bize nasip eylesin ve huzur dolu bir toplum yaratalım. Ve en güzel vasıfların en zirveleri var ya Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizden onları beklemiştir ve Kur'an-ı Kerim'de dahi onlardan zikredilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi bizim dikkatimizi onlara çekmiştir. Onları benimseyenler olalım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله